Meitei ten hiche chu kachepiu chu Ephesi bung. Achate thum le li ana kinah uva khu apa uvin, "Kaidoure," atile thipchet jeng chu, "Pabung le e, pabung le e," tiu chu. Eiho chu ilunghan a le, "Pa kahe pai. Ka pa lunghan le le. Pa kahe pai ka. Mami ka da, in ka le." Hal ta ho, jong sen hoi ana chen da. Hal ta. Hoi ana chen da. Kihal tong o. Pa jalou, nu jalou te, ngailutna sense bol theilou chu, iti ba, Pathen a dinga ihin ding ham? Pathen chu ngailutna ahi. First John bung 4 chang 8, Pathen chu ngailutna ahi ti chu, hallelujah. Hijeh chun houbung imlona hi, ipi bol dinga houin ikai uva, houin a ikikhom uva, soma khat ipe uva, icho sum idon uva, ito jouse hi, vaicha genthei Pathen helou houten, Pathen mi ngailutna amudoh theina dinga Pathen in eibolsah u. Ya Christian hinkho hi, thusei them jong ahipoi, lasah them jong ahipoi, Pathen in hoi asah pen hi, cross a achapan ngailutna ithipi ngam pau hi Pathen hoi asah pen ahi. Hallelujah. Eimite hi kajahcha chu. Ju a, ju ithipi ngam. Sa, nga, nopsa ithipi ngam a. Ngailut jal a iji chate dinga ithi ngam lou pau jahcha. Meitei khat in ju angol thu chu interview kabol hita sei chu. Tada karmaina nang ju thadokpa ngambra ti chu. Nikhat ju kadon in ati chu. Kahung kile le kacha kajite jouse akap e ati chu. Ju don chu kei dinga nom nai ati chu. Ken ju kadon chu kaloi ho toh nom asa kasa ahi ati chu. Ahinla ju kadon kham a kahung kinungle chun kajiten kajukham chu kana nei ati chu. Eina nungai laga, itu ichana kapoi le badi ju sikari nota bang sena kanei a, kangah dap be ti chu. Ngailut jal a angah jou chu. Kingaito le ma khong ho. Eihon ju jong kingai lou. Nupi khat in nachate ding gel le chun khaini naneh ngam lou, kua naneh ngam lou. Amen. Nachate dinga ahoilou chu nabol ngam lou di chu. Nalol di sese nagel ahile, nalol chu atdoh in lang, kong a koi in lang, hurum tang o. Hou tang, vo lol. Kahin hou ve.